Dyma ni felly canolfan gneifio Meirion y dech lleoliad. Mae'r enwau mawr allan ar hyn o bryd ar dri. Da ni'n gweld Lloyd Rhys yn mynd I mewn ar gyfer I drydydd o 5 o 1. Lloyd Rhys yn dal record Prydeinig am gneifio 902 ohonyn nhw mewn 9 awr. Dyna chi dipyn o gamp a dipyn o grefft I ganolbwyntio a'i chynnal trwy'r amser am 9 awr o gneifio. Felly ar stondin 1 mae Steffan Jenkins, Nick Harding ar 2 o Loegr, Lloyd Rhys ar 3, Mark Dyke ar 4, Anthony Rook o Loegr wedi methu cyrraedd, ond Pierre Grancher wedyn o'r holl ffordd o Ffrainc ar stondin y rhif 6. Dyna chi'r line-up y fan hyn. Ac wrth gwrs mae'r gwres wedi cynyddu, mae'r cyflymdra wedi cynyddu, mae'r cynnwr fan yr awyr y fan hyn yn ganolfan gneifio Meirion wrth I ni edrych ar Mark Dyke fan hyn yn gollwng yr oena I lawr ar gyfer y stodiau hirion. Mark Dyke wedi bod yn gweithio yn y cefndir y fan hyn yn gymar corlan I ambell llun. Dwi'n siŵr bod o hefyd wedi bod yn cadw llygad ar y cyflenwad 1. Mae'r fechgyn yma'n lleol y fan hyn ac mae bywyd nhw I gyd yn troi o gwmpas y lleoliad yma yn ystod wythnos y sioe fawr. A mae cyfraniad nhw'n eithriadol ac maen nhw I gyd isio dal ati. Dyma fo Mark Dyke, dal ati I gneifio trwy'r amser I fod yn yr arfer. Maen nhw dair eisiau cael mwy a mwy o ddebed, mwy a mwy o wyn trwy'r amser. Mi ddaw na, ar afyn I gyrfa nhw ar hyn o bryd maen nhw yn sicr ar dop I gêm felly. Mae Ffrancwr I mewn, Pierre Grancher yn ar 2, da ni cael golwg ar Nick Harding rwan yn agor fyny ar gyfer y stodiau hirion a cyfle I ennill amser y fan hyn. Yr oen dan reolaeth ar 3 fan hyn. Lloyd Rhys ydi hwn ar y stodiau hirion. Sbiwch pa mor gyflym mae o'n mynd. Yn gwneud yn siŵr bod bob defnydd yn ôl lan yn dod yn daclus oddi ar gorff yr oen yna. Be da ni'n galw nhw ydi peelers yn dweud. Fel sy'n nhw'n pilio'r glanau ffwr. Fel sy'n nhw'n oren, croen ar oren. I chydig bach o stodiau gen o fo ar o cyn mynd mewn ar gyfer yr oen diwetha. Pwy arall sydd yn cystadlu o ran cyflymdra gyda fo? Wel, Nick Harding ydy'r boi arall. Mark Dyke rhywbeth I bach ar ei holi. Ond I mewn gyntaf felly a Lloyd Rhys ar gyfer yr oen diwetha. Dyma ni o ddiwedd Nick Harding ar y 4ydd oen yma mewn a gyntaf. Bachgen o Loegr, cyfarwydd iawn ar lwyfan y sioe fawr ar gyfer y 5yd oen yna. Chydig o drawiadau lawr y bol, golwg rwan ar Pierre Grancher yn fan hyn. Tybradu o'n un o'r rhai sydd yn ngharfan Cymru ar gyfer y prawf mawr gyda'r tîm datblygu Cymraeg yn nes ymlaen yn y prynhawn yma. Wedyn lawr ar y stodiau dwytha yna o'r oen 4 mae Steffan Jenkins yn chydig o gic y fanna. Mae nhw wedi ddigon profiadol I just oedi chydig bach i'r oen gael setlo ac wedyn mae o'n ymoswng unwaith eto. Pan mae'r oen yn dyn, mae'n anoddach I gneifio fo pan mae'n hyref o'n dyn. Mae angen i'r oen a fod yn ymosyngiedig, ond yn golwg gyda ni rwan ar Lloyd Rhys ar 3. Ar y 5yd oen yn de, chydig iawn 1, 2, 3 ac I lawr â hi o amser y gyda fo ar ôl. Ond chwilio am o botwm coch na, Lloyd Rhys yn mynd â hi. Yma yng nghanolfan Meirion rwan o ran y cneifio, da ni'n edrych ar rhagfrofion yr agored pob gwlad. Aled Pris ar stondin 1, Ilan Rhys-Jones ar 2, Llyr Evans ar 3, Ceredig Lewis o Geredigion wrth gwrs ar 4, David Morris ar 5, a draw yn y pendrawn am y Llyr Jones, Llyr Tŷ Newydd Nebo fanna. Felly, beth sydd I ddweud am rhain? Wel, mae yna enwau mwy eithriadol fan hyn o ran y byd y cneifio. Dyma chi olw ar Llyr Jones fan hyn o'r cneifwyr cyflyma. Mae o wedi bod yng Ngharfan Cymru sawl blwyddyn bellach ac wedi teithio I Sela Newydd I gynrychioli'r wlad. Wedyn pen arall yma, da ni'n cael golwg ar yr ail stondin yna. Ilan Rhys-Jones yn ddiweddar wedi cneifio 862 mewn shed tali fel maen nhw'n galw fo. Wedi cael lot o gefnogaeth, cofiwch, ddim yn mynd am unrhyw record, ond wedi gwneud 862 o ddefed, cofiwch. A mae bobl yn dweud, 2 fanna ydy Ilan Rhys-Jones, mae fod i'r cymar corlan gorau fedrwch chi gael, ac wrth gwrs Gwiel Lloyd Evans ydy I gyneifiwr o pan mae o yn y gorlan iddo fo yn darparu'r wyna, felly mae yna gydweithio mwy eithriadol yma. Ian Morris I hwn yn hamddenol braf wedi cneifio cannoedd o miloedd, mae'n siŵr o ddefed yn y tymor yma, hyd yma eleni, ac mae yna ddigon o gneifio masnachol I ddod allan yna fyd wrth
wrth gwrs. Wedyn Llyr Evans y fan hyn. Llyr Henry Rhys ydi hwn. Wedi torri record yn ddiweddar yn anffodus. Oedd o'n cnifio ar y cyd efo Gesyn Lewis lawr yn Glan Elan pan bod o'n gwneud hynny. Fuodd Llyr Evans wedi cnifio 668 o ddefed. Gesyn Lewis 696,364 rhwngthyn nhw oedd yn record Brydeinig newydd. Felly dipyn o gneifio ar fanna Llyr Evans o Geredigion. Felly mewn â ni ar Llyr arall, Llyr Jones ar gyfer 5 oen yr oen diwetha. Golwg ar Ilan y fan hyn yn gorffen ei bedwerydd. Dydy Ilan, mae debyg ddim yn reiddiol o gefndir ffarmio hyd yn oed, ond wedi mwynhau cymaint gyda'r bobl oedd o'i gwmpas o. Mae o bellach yn gneifio'r o fri. Golwg rwan ar Ian Morris y fan hyn yn tacluso 1-2-3 lawr a hi fydd o efo'r pedwerydd oen a fan hyn. Mae'n ysglefr wedyn, mae'r wyna gyd mynd lawr i'r gorlan gefn. Mi bydd nhw'n gyd yn cael eu troi rown gan y bechgyn ifanc fan y cefn i'r beirniad gael golwg arnyn nhw cyn penderfynu ar y sgôr terfynol. Ceredig Lewis, bachgen y Tattoos ydi hwn wedyn wrth gwrs sydd yn adlewyrchu'r ffaith bod ynta wedi bod yn Sela Newydd yn pwy sy'n mynd i fynd â hir rwan. Mae 5 allan ar draws yr hes gan yr rhan fwyaf yn ôl yn ddisgwyliedig. Llyr Jones draw yn y pen draw na, y blondyn sydd wedi mynd â hi fod i'r cyfle yma o ddigon. Da chi'n ymuno â ni rwan yn y cymal cyntaf cynderfynol o'r agored pob gwlad yma yng Nghanolfan Dreifio Meirion. Gwion Lloyd Evans ar 1, Jack Fagan o Sela Newydd ar 2, Matt Smith o Loegr ar 3, Ceredig Lewis yn wachen o Geredigion ar 4, Ian Morris ar 5 a Philip Price yn y pen draw ar 6. Mae nhw'n hedfan trwy'r wyn. Mae 4 munud 39 eiliad ar y cloc a 7 oen allan eisoes gan y ddau sy'n herio i gilydd o ran cyflymdra. Matt Smith yn fan hyn a Jack Fagan o golwg ar Ian Morris yn fanna i mewn ar gyfer ei 7th oen ynta. Da iawn fo a 7 allan hefyd gan Phil Price rwan, 8 allan gan Matt Smith fodd bynnag sydd yn mynd i giro'r cymal yma os na ga un mathemateg yn anghywir. Wel, dwi'n gwybod golwg ar Ceredig Lewis fanna ond sbiwch ar hwn. Jack Fagan ydi hwn ar ei 8th oen mae ynta allan yna a dwi'n gwybod beth sy'n gen Fagan. Mae'n rhywbeth arbennig gennym o sydd yn gallu ennill amser yn gyflym tuag at diwedd yr heriau yma. Felly gwni weld, ond ar un o bryd yn sicr mae Matt Smith yn mynd am ei 1-2-3 a lawr a hi ar yr 8th oen ar 3. Dyna fo i chi. Farwel i hwnna, lawr a hi gael ei wirniadu yn y cefn ar y diwedd. Wedyn Ceredig Lewis, mae'n cael hwyl ar ni fan hyn. Fe oedd Ian Morris ydi hwn sydd yn mynd i mewn am 8 oen wan, 8 ganddo fo allan 2 ar ôl yn y gorlan. Felly Fagan i mewn eto ar gyfer 9. Mae o wedi ennill amser a Matt Smith fili, ond mae Matt Smith yn y cefnir yma ar Aristotia Hirion. Ceredig Lewis yn rwan yn gorffen i 7 oen. Fawr iawn ar ôl y fanna, cnifio taclus iawn gan o fynta. Falle bydd o'n ennill rhyw chydig bach ar daclusrwydd, ond mae o'n colli ar amser ar hyn o bryd. Stotia Hirion i Jack Fagan. Ond mae Matt Smith, Matt Smith mewn am i 10 ar oen dwytha. Rhag orol o fanna gan Matt Smith. Mae gen i fod digon i brofi hefyd. Mae wedi cael ei siomi dros y blynyddoedd yma yn y sioe fawr. Un o'r cymeriadau yma sydd yn agos ati ond ddim cweit yna chwaith. Ond Lenny mae yn benderfynol, swn i'n dweud, o gyrraedd yn sicr y rownd yn derfynol. Jack Fagan wedyn allan rwan rownd y tansail na fanna, rhyw 1-2-3 fanna. Neud y siŵr oedd ni'n gwneud digon fyny'r cefn er mwyn gallu agor y gôn a gorffen yn gyflym yn y diwedd. A darn igon anodd fanna, rhwng y glis gan o wedyn. Stodia Hirion unwaith eto, eiliadau mae'n gymryd i fynd rownd yr wyn yma ar y safon yma o gneifio. Dyma fo fod fyna Matt Smith sy'n mynd â hi o ryw chydig bach o drawiadau. Jack Fagan wedyn fydd ar ei ôl o Ceredig Lewis, 1 oen ar ôl gan Ceredig Lewis yn y gorlan. Ond just cyfle i ni gael golwg sydyn ar Jack Fagan. Fydd y cystadlu dros Leol yn newydd nes ymlaen. Pwys ar botwm coch, Matt Smith yn gyntaf, Jack Fagan yn ail fydd i fan hyn. He's up here in the semi-final. Llyr Jones ydy'r boi i chi ar stodi'r rhyw 4 ond ar 1 Gareth Daniel a 2 Joe Henderson o Sela Newydd ar 3 Gesyn Lewis. Llyr Jones ar 4 ar 5 a'i hwnna Lloyd Jones o Langollen yr arwr sydd wedi cymryd Cymru gymaint o weithiau yn y gorffennol a wedyn wrth i ochr o ar stodi'r 6
mae Richard Jones, maen nhw hanner ffordd trwy'r ail gymal cyn-derfynol yr agored pob gwlad ar hyn o bryd o Alun Lloyd Jones yn tecluso'r goes diwetha yna ar ei chweched oen y fanna lawr â hi ac i mewn a go ar gyfer yr oen nesa parc cymal o'r lan yn paratoi hwnnw dyma chi fanna Gareth Daniel yr hen law wedyn ond ar bedwar Llyr Jones ydy'r cyfle yma ar hyn o bryd ond maen nhw'n dal fyny fel o bobl Llyr Jones sydd wedi ennill cymaint o gneifio cyflym yma gacw rwan ydy o dal ar y blaen dwi ddim yn credu bod o fan yr ychydig bach rydw o a Toa Henderson sydd wedi dalo fyny ddim syndod mae'n debyg achos Toa Henderson fydd yr ail aelod ynghyd â Jack Fagan o'r garfan Zeland Newydd yn herio Cymru nes ymlaen y Brynhawna pawb yn edrych ymlaen at hwnnw ond pam edrych ymlaen pan mae gennych chi hwn o'ch blaen Richard Jones cyn fe'n campwr byd yn 2019 ges i'n rhaid o fynd allan i Lydorat yn Ffrainc ar gyfer y gweseifiau air fe'n cyfreithio'r byd y fanna bod digon lwcus i weld o yn ennill y fanna oedd hwnnw'n dipyn o ddigwyddiad i Gymru mae Cymru tueddu i fod yn y gorffennol tu ôl i fechgyn Zeland Newydd ond rwan da ni gymharu yn dda iawn efo nhw Toa Henderson lawr a fo sôn am Zeland Newydd allan o hwnna ar un peth i Llyr Jones 8 allan ar un o bryd gan Toa Henderson rhyw chydig bach yr ôl o mae Llyr Jones. What's a beth am y llais mae'n o saith allan gen Gareth Daniel, Gethin Lewis, Alun Lloyd Jones a Richard Jones. Gethin Lewis y fan hyn rwan a Toa Henderson da ni wylio y ddau yna yn cneifio drawiad am drawiad ond ydych chi Gethin Lewis yw chydig wwan mae o'n mynd i mewn am 8 met ond mae gen Toa eisoes 8 allan ac mae o'n mynd ar y trawiadau dwytha o'r un i felly mae'n edrych fel sa'r ddau yn cneifio ochr yn ochr o mewn gwirionedd mae Toa un yn gynt yn ar bachgen o'i flaen o fanna mewn Gareth Daniel ond fe ella'r Llyr Jones ar 8 oen cael ychydig bach o droffes setlo hwnna mae'n wedi golli amser o fanna mae bob eiliad yn Cymru ar y cymalau yma mewn a fo unwaith eto felly gan i frawd mae'n cael yr oen nesaf ydy ar Toa Henderson sy'n cael y sylw ni eto mae o'n gamgymeriad i anwybyddu Richard Jones sy'n wastad yn cynifio'r taclusa o fysg y rhai gorau yma. A'r goreuon, da ni'n edrych ar nhw fan hyn Gethin Lewis oedd hwnna, lawr y twll a fo. Sbiwch ar Richard Jones, mae Richard Jones wedi cyflymu'n arwad, dweud i gwir, mae o'r 8 oen. Fydd yr rhain yn gorffen gyda'i gilydd. Ond dim Richard Jones cwrdd a fo ar y gair i mewn a fo ar gyfer 9 oen. 10 fodd bynnag allan gan Toa Henderson os ar rhywun arall a 10 allan ar hyd yr hes nag oes wir. Toa mynd fyny'r gwddw. Lle mae Llyr Jones? Mae Llyr Jones angen gorffen hwn eto am i mewn i'r gorlan unwaith eto. Felly gobeithio rwan iddo canolbwyntio ar neclusrwydd mae o wedi colli yr ornes gyflymdra yn barod Toa Henderson, Llyr Jones mae'n mynd i fod rhwng y ddau yma Llyr Jones o'n allu do ennill rhywfaint o amser tra hefyd yn cadw'r taclusrwydd gan y tansail ond sbiwch ar hwn, sbiwch ar y bachgen o Zeland Newydd ydych chi'n gweld rhywbeth tebyg 7 munud 10 eiliad ar y cloc 10 oen wedi cneifio Toa Henderson o Zeland Newydd ydy'r boi yn y cymal yma rhagorol mae'n ddyn mercher mawr yma yng nghanolfan gneifio Meirion ac ar stondin 1 mae Neil Lawrence ar 2 mae Ellis Rees ar 3 Thomas Owen Jones ar 4 Matt Smith o Loegr Ceredig Lewis ar 5 a Loic Legoni o Ffrainc ar 6 dyna'r cystadleuwyr be da ni'n edrych arno fo wedi cymal 3 allan o 4 chwarteri'r agored pob gwlad a be mae hynny'n olygu i'r cneifwyr yma ar y llwyfan wel os ydyn nhw'n ennill hwn ydy os ydyn nhw'n mynd trwad i rownd derfynol ac yn ennill nhw ydy'r cneifiwr gorau yn y sioe fawr am eleni mae hynny'n dipyn o beth i anelu ato fo Neil Lawrence wedi mewn a Neil Lawrence mewn ar 5 y fanna gyda Ceredig Lewis Neil Lawrence ydy hwn wedyn bach yn lleol yn agor y bol y fanna Ellis Rees wedi ochr o tra yn y pen draw na 2 gefn welwch chi ydy Ceredig Lewis a Loic Legoni dyma chi yn y cefndir y fanna Matt Smith o Loegr cymeriad diddorol dros ben yn ôl yn 2016 fe dorodd o y record 9 awr am gneifio defed o 731 o ddefed gneifio ddo ac hynny golygu bod o'n creifio rhyw ddafad mewn 36 eiliad a defed nawr nid 8 cofiwch felly gyda fo Matt Smith lawr ag un arall gyda fo dipyn o greifiwr o fanna ac maen nhw'n dweud bod y record yna yn efo'r
rest y byd y cneifio yma fyw lawr y Tre Ffranc, far Tre Ffranc yng Nghernyw bellach, ac felly'n gallu cynrychioli Lloegr es o brodi gyda Pipa. A mae Pipa yn y gynulleidfa fan hyn gyda babi, wel, plentyn eitha ifanc yn gwylio ac yn cefnogi ac yn gweiddi chwarae teg. Dwi'n clywed i fan hyn rwan. Come on, Dad! Ie, da. Gwych iawn. Felly golwg ar sut mae pethau'n mynd, lawr yr hes yn fan hyn. Yes, dod i ehirion yn fan hyn i Ellis Rhys. Dipyn o ddiddordeb lleol i Ellis Rhys. Oedd Meirig Rhys i frawdol cystadlu yn yr adran iau gynt yn yr wythnos. I fam o Rws a i dad o Ian yn fan hyn fyny yn y galeri yn awyddus iawn i weld perfformiad da gyda fo. Ac mae o wedi gwella yn arwyd yma fo unwaith eto allan ar oen nesaf. Dipyn o gneifio'r erbyn hyn, Ellis Rhys wedi teithio'r byd yn cneifio ac yn cneifio niferoedd sylweddol o ddefed erbyn hyn. Nawr te, lawr a hwnna gen Matt Smith, Ceredig Lewis oedd o, sori, wrth gwrs, fel yma wedi nabod o, oedd i wrth i Tatws, wrth gwrs, Ceredig Lewis wedi bod yn Seland Newydd sawl gwaith ac wedi dod adre gyda ôl y Mawri arno fo ac yn dangos prawf bod o wedi bod ac yn ymwylchio o'i brofiad y draw yn Seland Newydd y fanna. Wan ta, mae yna 7 oen allan ar hyd yr hes. Pwy sy'n mynd i orffen gyda? Wel, Ellis Rhys. O, wir i chi. Dwi yn falch o hynna. Mae'r bachgen lleol wedi curo nifer o enwau mawr y fanna. Llongyfarchiadau mawr i Ellis Rhys. Chwarae teg yna fo.